adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi apa yang dilakukan pada acara-acara seumpama ini tidak terlepas daripada panduan daripada Allah, bimbingan daripada Allah dan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Quranul Karim menjelaskan tentang kedudukan para awliya. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, am hasibal ladzina ijtarahu sayyi'at an naj'alahum kal ladzina amanu wa 'amilus shalihat sawa'un mahyahum wa matuhum sa'a ma yahkumun. Adakah orang-orang menyangka orang-orang yang hidup di dunia dalam keadaan bermaksiat sama kedudukannya dengan orang-orang beriman dan beramal saleh di dunia? Adakah kedudukan mereka berdua di dunia dan setelah wafat mereka sama di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sa'a ma yahkumun. Kalau mereka menyangka sama, buruklah penilaian mereka. Antara orang beriman tidak sama dengan yang tidak beriman. Antara orang yang taat tidak sama dengan orang yang tidak berbuat taat. Di masa hidupnya tidak sama, di masa setelah wafatnya pun juga tidak sama. Yang membedakan adalah Allah. Yang memisahkan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memuliakan kepada mereka yang mulia di dunia dengan iman dan amal salehnya, memuliakan kepada mereka juga setelah wafatnya. Demikian yang dipahami daripada Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam hadis Qudusi, diriwayatkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal, katanya, inna awliyai min ibadi wa ahibbai min khalqi alladzina yudhkaruna bidzikri wa udhkaru bidzikrihim. Dan sesungguhnya para awliya aku daripada kalangan hambaku, dan orang-orang yang aku kasihi daripada kalangan hambaku adalah mereka disebut dengan sebutan aku, dan aku disebut ketika mereka disebut. Apa maksudnya mereka disebut dengan sebutan aku? Karena yang menceritakan orang-orang soleh adalah Allah. Sebelum kita menceritakan tentang kemuliaan orang-orang yang soleh, sebelum kita menceritakan biografi mereka yang bercerita tentang orang-orang saleh, itu adalah Allah. Sehingga ketika disebut orang-orang saleh biografinya, ia adalah merupakan satu mengikuti, meneladani Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quranul Karim. Bukankah di dalam Al-Quran sekian banyak nama-nama orang saleh diceritakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatta selain daripada para anbiya dan para rasul? Satu surat dinamakan salah seorang saleh dalam Al-Quran, surat Luqman. Diceritakan tentang Siti Maryam, bukan Nabi. Diceritakan istrinya Fir'aun, bukan Nabi. Diceritakan Ashabul Kahfi, bukan Nabi. Diceritakan anak murid Nabi Sulaiman, bukan Nabi. Berapa banyak dalam kisah Al-Quranul Karim orang-orang yang saleh diceritakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullan naqussu min amba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Demikian kami ceritakan kepada engkau wahai Rasulullah Muhammad tentang kisah para nabi dan rasul. Wallahi beliau adalah yang termulia. Daripada seluruh para anbiya, Nabi Muhammad yang termulia. Daripada seluruh rasul, beliau yang termulia. Daripada seluruh makhluk di langit dan di bumi, yang termulia adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kalau cerita Nabi dan Rasul dalam Quran menjadi sebab tathbitul fuad, memantapkan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ceritanya Nabi Muhammad bagaimana? Kalau sirahnya Nabi Muhammad bagaimana? Kalau di dalam Al-Quranul Karim diceritakan tentang orang-orang yang saleh sebelum zamannya Rasulullah, seperti Luqman, Habib bin Najjar, dan juga Ashabul Kahfi, dan ramai lagi diceritakan dalam Al-Quranul Karim. Diceritakan oleh Allah orang-orang yang saleh kepada Nabi Muhammad SAW. Kalau diceritakan orang-orang saleh daripada kalangan Nabi Muhammad, macam mana? Kalau yang diceritakan daripada zuriyahnya Nabi Muhammad, macam mana? Tentunya yang ada hubungan dengan Nabi Muhammad akan jauh lebih afdal, lebih azam, lebih asyraf, lebih ajal, karena nisbahnya kepada orang yang dimuliakan, Nabi yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yudhkaruna bidzikri,
Mereka orang-orang saleh itu adalah kekasih aku. Mereka orang-orang yang saleh adalah para wali-wali aku. Dia sendiri yang mengatakan mereka adalah wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. Bahkan diisytiharkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hadits qudsi tentang kedudukan para aulia ini yang tinggi dan adanya ghairah dari Allah. Man 'adali waliyan faqad adantuhu bil harbi. Siapa orang yang dia memusuhi wali-walinya aku, ya salam, dinisbahkan walinya. Walau man adali, siapa yang memusuhi terhadap wali-wali yang aku pilih mereka menjadi wali kepada aku isytiharkan perang kepada dia. Siapa yang akan melawan kepada Allah Subhanahu wa taala Rabbul Alamin? Bukan hanya diperangi, diisytiharkan, yakni dikenangkan, dideklarasikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan untuk memberitahukan siapa menang siapa yang kalah. Ini soalan bukan tak masuk di akal. Siapa akan melawan kepada Allah Subhanahu wa taala dan akan memenangi peperangan dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi itu lebih kepada tahdid, kepada ancaman, kepada peringatan supaya tidak kurang ajar dengan orang yang berkedudukan tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala daripada kalangan para aulia. Yuzkaruna bidzikri. Mereka para aulia disebut karena aku yang sebut kepada mereka. Wa uzkaru bidzikrihim, dan aku disebut dengan menyebut nama mereka. Siapa yang akan lebih mulia? Seseorang kalau disebut namanya ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Idza ru'u yashharu zikrullah, kata Habib Rahman bin Faqih dalam bait syairnya, melihat kepada para aulia ini seperti Habib Ali bin Ja'far dan juga seperti Habib Ja'far bin Ahmad al-Idrus yang melihat kepada wajahnya mengingati kepada Allah Subhanahu wa taala. Simahum fi wujuhihim min atharis as-sujud. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis mengatakan, ayyu julasauna khair. Wahai Rasulullah, dengan siapa kita ini perlu bersahabat, perlu berteman? Bagaimana kita nak berkawan di dunia ini? 3 sifat diberikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama katanya, man dzakarakum billahi ru'yatuh. Kalau kamu tengok mukanya ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wajahnya wajah sujud. Wajahnya wajah inabah pada Allah, zikir kepada Allah seperti mana tadi disebutkan biografinya oleh Ustaz Hatta sebentar tadi. Zikirnya, wiridnya sepanjang malam mengingati Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana tidak terkesan kepada hatinya dan kepada sanubarinya dan juga kepada wajahnya dengan zikir yang diucapkan oleh lidah dan juga hatinya. Idza ru'u yushhadu bikrullah. Baginda menyebutkan pertama untuk menemani bersahabat, katanya man dzakarakum billahi ru'yatuh. Kalau kamu tengok kepada wajahnya, kamu ingat pada Allah. Wa zada fi ilmikum mantiquh. Kalau dulu dengan dia, kamu akan bertambah ilmunya. Sebab cakapnya ilmu saja. Cakapnya nasihat. Cakapnya adalah hal-hal yang bermanfaat. Wa dzakarakum bil akhirati amaluh. Amalnya kalau kamu tengok mengingatkan kamu kepada akhirat. Kalau tadi tengok rumahnya, tadi sudah ketika akan ingat bagaimana orang ini pada sifatnya. Hakadha muwasafat yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam tentang mereka para aulia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu kita yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengingati mereka. Apakah nasib bahagian yang perlu kita dapat? Apakah yang perlu kita ambil daripada kisah-kisah itu? Adakah hanya sekedar mendengar cerita-cerita yang mulia tadi, yang kalau mendengarnya hati jadi sejuk? Adakah kita cukup dengan mendengar tentang kedua orang yang kita adakan haulnya pada malam hari ini? Kita Allah hebatnya amalnya. Adakah ungkapan itu sahaja yang akan kita bawa pulang daripada tempat itu? Ataukah kita ada something yang kita boleh bawa untuk kita boleh dapat, untuk kita mengambil bahagian daripada apa yang diceritakan? Karena matlamat daripada cerita itu adalah i'tibar. Laqad kana fi qasasihim ibrah. Pada kisah itu ada ibrah. Tidak boleh kita hadir majelis seperti ini balik tanpa kita mengambil ibrah untuk kita perbetulkan dan mengambil yang bermanfaat untuk kita lakukan. Kalau disebutkan tentang Al-Habib Ali bin Ja'far tadi, dari segi waraknya, dari segi zuhudnya, dari segi tawadhu'nya, apa
apa yang kita boleh ambil manfaat daripada majelis ini pada sifat yang ada pada beliau. Kalau disebutkan masalah kayu bakar tadi, sejauh mana kita ada sifat warak dalam rezeki yang kita cari, sejauh mana kita berhati-hati memastikan sumber yang kita dapat adalah sumber yang halal. Bukankah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, la tazul qadama 'abdin yaumal qiyamati hatta yus'alu an arba', an umrihi fima afnah, wa an shababihi fima ablah, wa an ilmihi madza 'amila fihi, wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Tidak tergelincir kaki seorang nanti di hari kiamat kecuali soal 4 perkara. Tentang masa mudanya, tentang umurnya, apa yang ia sudah gunakan. Kalau kita melihat sejarahnya Habib Ali bin Ja'far dan juga ayahnya yang juga merupakan gurunya, hari-harinya ya wirid, ya ilmu, ya halaqah, ya zikir, ya hadrah, ya layan tamu, ya menghibur orang yang datang. Ayyamu ibadah, awqatu ibadah, dipenuhi dengan ibadah yang diperintahkan oleh Allah kepada hamba untuk mengisi masa dan peluang dalam hidup ini hanya untuk beribadah kepada Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan kita semua akan pulang suatu hari nanti. Hari ini kita mengingati orang sudah pergi. Lusa atau esok atau video yang ditentukan oleh Allah, kita pun akan pergi. Dan ada kalanya orang mengingati, ada kalanya tidak mengingati. Bila orang diingati seperti beliau yang kita rayakan haulnya pada hari ini, Allah berkehendak untuk kita mengambil ibrah. Bukan semata-mata untuk kita diingati kalau kita pergi, tapi kita menghayati daripada kisah mereka yang diingati. Kalau kita tak ada yang ingat ketika ada di dalam kubur, kita sudah dapat cukup daripada apa yang kita ingati daripada kisah-kisah mereka untuk kita jadikan bekal di alam barzakh. Sehingga kalau pernah ingat kita cukup dengan apa yang kita amalkan daripada dunia ini. Peringatan tentang mereka semata-mata bukan puja, tetapi untuk kita mengambil ibrah kalau kita akan pergi ke tempat di mana mereka pergi. Kita akan pergi dan akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dalam 2 keadaan. Mustarihun atau mustarah. Dalam jenazah lalu di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katanya mustarihun atau mustarah. Ini jenazah mayit ini sedang pergi rehat atau orang lain yang rehat daripada dia. Wallahi manusia antara dua ini. Yang beriman akan pergi rehat, yakni semalam malam pertama di alam barzakh bagi orang beriman lebih nikmat daripada malam pertamanya pengantin. Nikmat yang tak terbayangkan berada di alam barzakh, sehingga mereka berada di alam barzakh. Kalau sudah tahu apa yang ada di alam barzakh, kenapa lama sangat datang? Walaupun di masa hidupnya takut tengok kubur 3 kali tak. Akan tetapi kalau diberi nikmat, ia adalah sesungguhnya nikmat yang sangat lebih baik daripada apa kenikmatan yang ada di atas muka bumi. Mustarihun aw mustarah. Ini lelaki sedang pergi rehat. Maknanya di dunia ini bukan tempat untuk santai. Di dunia ini bukan tempat untuk rileks. Di dunia untuk tempat bekerja, untuk beramal, untuk menanam. Pensiunnya nanti di barzakh. Untuk ambil KWSP yang berterusan di barzakh, untuk kita simpan dan petik EPF kita di barzakh. Jadi kan kita punya KWSP di sana, kita punya pensiun di situ. Pensiun yang di masa tua ini tetap akan kembali situ juga, bukan dia punya duit simpanan di KWSP boleh bagi syafaat kepada di barzakh. Kecuali kalau digunakan di jalan Allah Ta'ala, ya dia akan selalu di barzakhnya dengan KWSP dunia, KWSP di barzakh. Tapi tak ada lapor, tak ada daftar, tak ada. Kita daftar sendiri untuk kita beramal. Mustarihun atau mustarah, orang ini sedang rehat atau orang lain yang rehat. Di dunia suka kacau orang, di dunia suka fitnah orang, di dunia mengganggu orang, sehingga orang ini suka mengganggu. Kalau meninggal dunia, orang lain yang farhan, orang lain yang seronok, orang lain yang gembira karena sudah lepas daripada gangguan orang ini. Hati-hati daripada mengganggu jiran, hati-hati daripada mengganggu teman, hati-hati daripada mengganggu sesiapa saja dengan gatalnya tangan untuk menulis dalam komen dekat Facebook, wala punya TikTok, wala punya IG. Hati-hati. Al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi.
orang Islam lain selamat daripada mulutnya dan juga tangannya. Tangan kalau dulu diartikan pukul, tangan sama sekarang tulis yang lebih tajam daripada mulut. Mustarihun atau mustarah, rehat atau orang lain yang rehat. Kita antara dua itu. Dan kita tak mau yang kedua. Tak mau yang orang lain rehat. Kita rehat. Tapi kita jaga. Kita kena ambil insafi ibrah yang perlu kita ambil daripada majlis ini. Warak, zuhud, tawadhu, hati-hati daripada mengambil harta dan mencari harta dan juga menggunakan harta. Tak akan tergelincir kaki seorang nanti di hari kiamat kecuali tanya 4 perkara. Tak akan melangkah pun kemana, tak akan pergi mana, 4 ini kena mesti. Yang pertama tentang umur, kemana dia gunakan. Yang kedua masa muda. Masa muda ditafsirkan dengan 2 makna. Masa muda maksudnya memang usia muda, masa muda maksudnya sehat. Afiat yang dikasih oleh Allah kemana kita gunakan. Kesehatan yang Allah kasih mana kita gunakan. Kalau sakit kita bikin doa selamat. Kalau sakit kita hantarkan nama pergi masjid untuk dibacakan doa. Kalau sakit kita hantarkan kepada Ustaz Fulan, Syekh Fulan, wala Habib Fulan minta doa. Baik, bukan tidak baik. Tapi kalau sehat tuh kena ingat juga pada diri. Kalau sehat berdoa, kalau sehat berbuat baik, kalau sehat juga berbuat taat, supaya kita ini tidak menjadikan Allah tempat pelampiasan. Bila sudah terus susah baru pergi Allah Subhanahu wa taala, ya Allah aku susah. Bila senang dia lupa pada Allah Subhanahu wa taala. Wa idza ghashiyahum mawjun kadhulli da'u Allah mukhlishina lahu ad-din. Alamman najjahu minal barri faminhum muqtasid. Majhal bi ayatina illa kullu khattarin kafur. Orang dahulu kalau naik perahu akan tenggelam, ombak dahsyat, ya Allah selamatkan. Sampai selamat lupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wa idza mabtalahu fa qadira 'alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan kalla. Manusia ini kalau diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah Tuhan sayang aku. Kalau diuji oleh Allah Subhanahu wa taala rezekinya kurang, Allah tak sayang pada aku. Allah ini ikut kita punya suka kan? Ikut apa kita punya ucapkan? Yang Tuhan siapa? Yang hamba siapa? Apa yang patut kita buat kepada dia? Hakala diperintahkan untuk kita memahami anugerah yang diberikan oleh Allah pada afiah. Ta'arraf ila Allah fil raha ya'rifka bisyiddah. Kenalilah Allah saat kamu senang, saat kamu sehat, saat kamu berkemampuan. Allah akan ingat kamu dalam keadaan kamu susah. Untuk diingati oleh Allah dalam keadaan susah, ingat pada dia dalam keadaan senang. Demikian yang kedua, masa muda, apa yang digunakan pada masa mudanya. Yang ketiga tentang ilmunya, apa diamalkan. Kita dapat ilmu malam hari ini, Masya Allah, penyampaian daripada Habaib Sultan tadi. Ilmunya, apa kita gunakan. Yang berbicara akan disoal, yang mendengar pun juga akan disoal. Yang terakhir, wa'an malihi, hartanya, daripada mana ia dapat, kepada apa ia gunakan. 3 tadi soalnya 1, kecuali harta dulu. Daripada mana ia dapat, kepada apa ia gunakan. Min aina iktasaba wa fima anfaqa. Ambil ibrah daripada haul, untuk berhati-hati pada sumber rezeki yang kita dapat. Dalam kita mencari rezeki, pastikan dia yang halal. Warak daripada hal-hal yang syubhat, apatah lagi yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena makanan sumber rezeki yang haram tak ada barakahnya kepada orang yang mendapatkannya. Demikian ibrah yang perlu kita ambil daripada haul al-Habib Ali bin Ja'far dan juga ayat Habib Ja'far bin Ahmad. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga dalam majlis yang penuh dengan barakah ini mengingati orang-orang yang saleh, kita menjadikan orang-orang yang saleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita dengan keberkatan orang-orang saleh bersama dengan mereka. Dengan sirahnya mereka di dunia, dengan menginsafi sifat-sifat mereka di dunia, dengan mencintai kepada mereka di dunia, untuk bersama dengan mereka di barzakh, untuk bersama dengan mereka di akhirat, untuk bersama dengan mereka di surga, untuk bersama dengan penghulu kepada orang-orang yang saleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berdoa mudah-mudahan dengan majlis haul Imam Al-Habib Ja'far bin Ahmad
dan juga Al-Habib Ali bin Ja'far. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita tasbitul fuad yang diberikan oleh Allah kepada Nabi pada kisah para aulia dan salihin, diberikan tasbitul fuad, kemantapan dalam hati. Moga-moga dengan haul ini hati kita diberi oleh Allah sabat dalam iman, sabat dalam yakin, sabat dalam ma'rifah, sabat dalam akhlak, sabat dalam tawadhu, sabat dalam ikhlas, sabat dalam istiqamah beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, sabat di dalam meninggalkan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, maksiat mata, maksiat telinga, maksiat tangan, maksiat perut, maksiat mulut, maksiat kemaluan, maksiat kaki. Mudah-mudahan kita punya anggota dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Allah menjaga hamba-hambanya yang saleh. Ya Rabbal Alamin, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terima kita punya majelis, diberikan kabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak seorang pun daripada kita yang hadir bersuara daripada majelis ini melainkan hajatnya ditunaikan oleh Allah, niatnya dibetulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dirinya dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala, keluarganya diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, anak-anaknya berbakti kepada Allah Subhanahu wa taala, orang tuanya mendidik dengan betul kepada anak-anaknya. Ya Rabbal Alamin, mudah-mudahan para syibban yang hadir datang daripada Indonesia, Al-Habib Muhammad bin Tahir, kemudian Habib Salim Al-Attas, Masya Allah hadir Al-Habsyi, Masya Allah tak sebut nama-nama si masyhur, Masya Allah 80 tahun umurnya hadir bersama dengan kita. Ini semua orang salihin semua. Dengan kehadiran mereka saja tanpa ceramah sudah cukup. Dengan kehadiran mereka insya Allah zad al-madad wa zad al-rahmah min Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabbal Alamin, diberikan Allah panjang umur, sehat walafiat, dan para habaib Al-Habib Mahdi, Al-Habib Abdul Rahman semua diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala darajat aliyah radiyah ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.